Иугонд Уӕрӕсейы 21 азы бонмӕ ӕппӕт бӕстӕйы дӕр партийы уӕнгтӕ ӕмбӕлынц цӕрджытимӕ. Афтӕмӕй республикӕйы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз фембӕлд дӕрддзӕф районты цӕрджытимӕ. Адӕмы фарстаты хсӕн льготон хостӕ ӕлхӕныны фӕтк, зӕгъӕм, ныхас цыд сӕкӕрниз кӕмӕ ис, уыдонӕн сӕрмагонд афтечы хостӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй. Республикӕйы парламенты сӕрдар уавӕр бынаты сбӕрӕг кодта ӕмӕ дзуапп радта хостӕ ног къуыри афтечы кӕй фӕзындзысты. Цӕрджыты ма тыхсын кӕнынц сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фарстатӕ дӕр. Уӕвгӕ Тускъаты Таймураз фарста райхалын бабар кодта бӕрнон кусджытӕн, иннӕтӕ та, иуӕй-иутӕ та равзӕрста бынаты. И вот такие и индивидуальные приемы депутатов, и тематические приемы руководителей органов исполнительной власти дадут нам возможность, во-первых, решить оперативно проблемы тех граждан, которые обращаются за помощью, а второе, провести вот на этой основе системный анализ проблематики, собрать всю информацию, классифицировать ее по направлениям и, исходя из этого, дать оценку тому, что мы имеем, и, что более важно, наметить планы тех направлений в ЖКХ, в здравоохранении, в дорожном хозяйстве, в развитии малого и среднего предпринимательства, те направления, которые требуют своего дальнейшего развития.